بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أسامة رضي الله عنه رواق ربافا حديث بس فرقامي وني نبي صلى الله عليه وسلم بدعوه كما قمت على باب الجنة تمن كليك فانو سورجيج درقل متيغا هوتي وداغن هريمه فإذا عامة من دخلها المساكين فهي اتنا माने के स्वर्ग एम्मे गिना वर्ण मीहुन्न की ऐ मिस्कीनुन्ने फकीरुन्ना मिस्कीनुन्ने निकमेतिन्ने व अस्हाबुल जद्दी महबूसून अदि मुस्संदि मीहुं तनवस्कों दुनिया गोलुं मुस्लिमुं एमीहुं फकीरुन्न बुरन फहुन्ने स्वर्ग वन्नने गैर अन्न अस्हाबन नारी قد أمر بهم إلى النار وقمت على باب النار दिन हमारे को नरके अहुलवरिंग एमीहुं नरके वेद्दुमट्टक अमरु कुरेवुने वकुंतु अला बाबिन नारी तिमंकलेगफा नरके दुर्कुल मतिगा हुट्टी वडायगे बेल्ले वीमे फैजा आम्मतु मन दखलहन निसा फहे इतनं एम्मे गिना वन्न मीहुं कमुगा वेगेन दिए अंहिनु मी बुखारिया मुस्लिम के रिवायत मी हदीस बसफुल दिवेगंदा मुहिम फायदा ता की ए नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ईमान कं अलगमें आदाय के मीहक वरें मा मतवेरी वानक ए सीधा नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकलेग फानु के देलोफुलुं फेनि वडा गन्नवनी स्वर्गया नरक दिन हम या एको एकलेग फान विदाल फान मेवनी मुस्लिम न वरें कुरें मिस्कीनु फकीरु वन्नाने कम सौबकी इल्म वर विदाल वनी हदीस त जमा करो मफहुगा फकीरु ना मिस्कीनु न की एमी मतो का फैसा नेतुमुं गियाम दुवहुं अल्लाह सुब्हानहु व तआला एमीहुं के फकीरु कमा हेदि एकमा बेहेगोतु माने के मुदला बेहेगोतु सुवाल नुकुरवान ए नेंगेच्च का बेहेगोतु सुवाल नुकुरवे अदि निकमिति कम नोत एमीहुं न की हक्कु अदा कर मुझे भाई नमस मुस्लिम न वातीवे ए फैसा नोत मुदा हेद कुरी कीने कमा मेदुगा सुवाल कुरवे ने तीवे एमीहुं ए सुवाल कुरवमुगे वगुते ए नगनी एये असलु एमीहुं स्वर्गे वन्न वगुतु लस्वेगेंदा सौबकी दिन हम यहाँ को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विदाल वफावा मिवनी नरकें एम्मे गिना वन्ननी अंहिनुं कमुगा तिमन कलेग फाना फेनि वडागते एहन हदीस बसफुल गैस पावे एक देसबे मैगण को नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करवा फमिवनी एक तेरे ए देसबकी ए अंहिन कंबलुन नकी एक कोनेक क लाउने लुमुगा वरं फिरिहरुन नबुरं एकं कुरीगा उळे बायके अदि एमीहुंगे फिरिन्न नुकियमंतरिकं अदा करुं नुकियमंतरिकं बोडु बायके देंगे कले फन मिसाल जसवा फोए ए हदीस बसुलुगा एक मिसाल की फिर मीहा एने अटका एना के उम्र दुवहु हेदको एत बरकं मसक्के कुरुमुं बेस किरियावेस नेदेवे कमे फिनुमुं एफदा अंहेने नरके वन्ना बावतु गे अंहेने बुनाने तिमन्ने कले की बन दुवहकुस हेवे नेते फेनिफकाय तिमन्ने कले की बन दुवहकुस हेवे नेते फेनिफकाय एंगा नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मी हदीस बसुलगा मी बयान करबनी निकमेतिन नल्ली बिगेंदा मातिवेरी दरजे के वा कनमे सलगम विस्नालंजे है अदि मुसंजक बुमकों स्वर्गे मातिवेरी दरजता नुलिबेने कमे ने हदीस बसुलगा बयान करे फै अल्लाह के मोगा हेद कुरमकी एतंगेत सवाबा दरमे लिबिगेंदान कमे देंगन हदीस बसुलकी नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान को देवा फवनी मी के कुरीगे मीहुं तक नोत कुरीगा उळुं हियो मीहुं तवगे तेरे मीहुं तक के गवाह के कले फन विदाल फवनी लम यतकल्लम फिल महदी इल्ला सलास किरुबो उमुरुगे कुदिंगे तेरें वाहक दक्का फवनी तिंकुज्जके एगे तेरें फुरतम कुज्जकमगा मिवनी ईसा इब्न मरियम ईसा के फाने देवण कुज्जकी जुरैज किया हेवलफा मीहगे वाहकगा उळे कुज्जे देंगे कले फन बयान को देवणी ए जुरैज की कीने नोत ए वाहके की कुबैक ए जुरैज की मीह की मीगे कुरिं उळुनु अळुवेरी मीगे कुरिं उळुनु अळुवेरी मीह देंगे दुवहकु एना वुदू को नमाज कुरम फेशुमा एक्कुं एनागे मम्म गोवालनी ए जुरैज दें जुरैज अमिल्ला नफ्सा मुखातब को बुणनी तिमन्नगे हद्दव बुडकोरे रस्कला को तिमन्नगे नमादे नूनी मम्मे काकत्व मीगिन कों फरातकं हे मीगिन इजाबदे कुमियक सेहं एना नफ्स सुवाल कुरुम फोगा एनागे नमादेगे एना कुरियद्दनी अनिक्काविस तिम्मन दुवहेग्गा हम
ena namadu feshuma ekkom ena mamme kannenge ena namadu kurakame jurejaki ei ena alukan kurumattaka hasa tane hasa koggen etanuka alukan kuramundiya mihe ti devana duwaheggawe samayna namadu kuram feshuma ekkom mamme kannenge ena namadu kurakame names mamma mi gowadani kummes hajate fudduma names anikkawe sama jurejuge nafsa mi suwal mi kurani timanna mammen he ijaba deni wata timanna namadagen kuriyadani hama namadagen kuriyadiyuma foga timmanu duwahuga mamma migota gowaduma ekkom ijaba nodinumun mamma badu duwa korani mamma badu duwa kon mamma mi bunani hadda bodu kore viraskala ko jureija maru nugennawandeve eenaya hashivikka mihun fenuniya menui mane ki ene bodu wegen wa imtihane kommeakas jurejuge mamma hingamanu jehigen kora badduwaenge jurejuge mamma hingamanu jehigen kora badduwaenge kommeakas ege dostake fahum bani israel baagage mihun emihun barabbodan hasaderive ruliya mihen jurejaki ei ena alweri oma abdes algonmen riwayataka balala fikam wanino bani israel ke abdus komme zamanek gawes alweri nota allah subhanahu wa taala kuttamwa mihunna nafratu kurabai engamon emiyuge tereng ulun hasivikka angene mibunani timannaya keridane jurej fituna veri kurwa mane ki jurej labwa nuba fahish amade timanna kurwa faana komiyake sen kiyuma foga miyanhe miha jurej kariya gos fahish kame kurang edumun jurej kama dekol hadani jurej kama dekol heduma foga anghen miha kura kamaki geri bakari hoi happa mi hekkariya gos ene ekkon e fahish amal engum fahu den dariyel libumun kuri zamanuka mi hunna bara bodu kamenge wara bodu fahish kamaka wani adi adabues bodu wegen adabuta livigen da kamenge den mi hu suwa mi korani tikujjaki nota tikujjage bappe ki kaaku he e hashivika angena kariga suwal mi korani kurumun ena mi bunani meenage bappe ki jureij meenage bappe ki mi jureij den komyakas e mi hontan erasuga mi hon jureij teke ruliyas ena alukan kurun uluntan hala kolluma fahu ena gaga tala aniya kurumu jureij mi suwa kurani kivegen he tiba mi timanna meduga ti kantatti kurani ei emi honnan egi famiyotti nota jureij vis nege adi kivegen kamen adi emi honnan hiwe fami onna nota egi famiyotti jureij ki waran aluveri duba kantattakun ekkibave mihunna wara rangalu sodiyo mihe gotuga feni fami onnani hembe mai mihun ruliyanna ni mi emihunge emihunna nufenna gotu not emihunna nege gota etan eta faafe kan araganna mihekkaman emihun nan iguni ehen kaman emihun dekuni den emi mibunani miyani anghena kaayko kale zine ko faywani adi ehen kaman timanna mikama hediye asuti kale mi aniya mi korane den gomiyakas jurej munafi ekujja gennash den jurej wudu ko namade kurma fawga ekujja ge kariya gos ekujja ge manda fitaduma fawga suwal mi korani ekujja kale ge bappe ki koba den ekujja waaka dekke kam mewani ekujja waaka dokkom gunani timanna ge bappe ki evani mewani bakari geri bakari hoi happa miha den emihun ekama me do ajabwe jurej maaf ko jurej alukan koram uluntan ranun hada dinuman jurej kari gunumun jurej gunani nunake timanna hama aada kurimbes teenun hedi fawahen timanna ngetan hada desh den timmana kujjaki ei nabiyya sallallahu alaihi wasallam bayan korwa fa fadain edduhako mammayako enage dariya kiruden deniko mihako datur kurata me fennani ahegge matiga wara agu hori nota e zamanuga emme agu bodeti astawge teren ahegga adi wara sharafuri bala beduman emme sharafuri mihuge tere mihen eneki ema den e mamma mi duwa ko fa mi bunani hadda bodu kor viraskala ko miyalage mi dari efada mihe gotuga mane ke batale gotuga hadda wande den ewa gotuga e kujja kiruboin huttaluma fahoga ena eya idikolam mi wahaka dakkan hadda bodu kor viraskala ko miyala efada mihekkamuga nahadda wande anikkaves ege irukole fahum ena e mamme fennani anghene ena gaga talamu mihun take daatan adi emihun ecchi kiyatam kaleti zine kura miheke wakkan kura miheke etan eta tuhumatake kurmaayakon ene aniya kor mundaatan finumaayakon e mamma duwa korani hadda bodu kor viraskala ko miyalage darifulu efada mihe gamuga nahadda wande amais anikka ekkala kujja kiruboin huttaluma fawga
ඒනා mi gunani haddama bodu kore viraskala ko mi ala efada mi he kamuga haddawande de nabiyya sallallahu alaihi wasallam ege hagige bayan ko devwa emme foratama asmatiga samarogen datur kura mihaki ene ki hagigatuga nuba nulafa jabbaru mihake kale kon bayan korobani adi mihunge mudan mihunna neenge gota nuata mihunnan aniyawariwa mihake emmenge kurimatiga sharaferi mihe gotuga fenonas ene ki ifada mihake adi hamaya ekkon anhenaya ki ei mihun ifada huriha tuhmate kuriyas ene ki ei heolafa soli anhenake adi huriha tuhmata ki ei dogu tuhmat takkan nabiya sallallahu alaihi wasallam bayan korobani komiyakas mi waha kolon fahume dannawali waha kolon igin dani ketteriyumaki ei mihe misalaka tuhmat takke korani tuhmat takke koruma foga tuhmat tawga macca ketteriyumaki ei adi Allah subhanahu wa taala ya dua kon hada ketteriyumaki ei eta ginaguna sawabel liwegen daanakam ekkan adi nabiya sallallahu alaihi wasallam ke mi waha ken algon mennan igin dani nikametinna nota mihunge kurimatiga emme sharaferi nuikamuga vies nikametinna kiye Allah subhanahu wa taala ge hazratuga mativeri sawaba daruma adi mativeri darajatake libigen daane bayekkan du'a ke algamenna ki efada bayekam ga lefun wa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.